Ubusambanyi mu nzu y'Imana bukabaye akaranda, kandi ingorane dufise uno munsi, ubusambanyi umengo nibisanzwe. Wova umubona n'umuntu asambana akagira ubwoba, agatinya. Ubu byabaye ibisanzwe. Umukizwa arasambana rimwe, ejo agasubira, na hirya y'ejo agasubira. Wova umubona uwabiguyemwo par accident, mugabo akicuza mu mutima, akavuga ngo sinzosubira, kandi akirinda, akagerageza mu buryo bwose. Nayo umuntu arasambana rimwe, ngo mu mwaka ukazohera asambanye n'abantu badaharurika. Yo Mana dufashe. Hanyuma rero ikindi kigeretse kuri ibyo, umuntu agasambana agacaza aha akema, agafata mikoro, agatamba igisirimba cyaza, impuzu akazifata, akaduza, agatamba. Naho ejo yari kwa ntuzenya barabifyorogose, naho hatoba ejo, naho hoba ryari, warihanye, warafashe ingingo yo kubireka, kuko kwihana ni uguca ufata ingingo yo kubireka. Enda kakaranda abakobwa, ibi ndiko ndabibabwira abakobwa, basore, ku neza yanyu. Biragutesha agaciro. Ejo gatoya Imana irashobora kugushira ku mugaragaro. Warasambanye rimwe, 10, 20, hanyuma ejo ntumenye n'ukuntu watwaye inda, agaciro kagatakara mu mwanya mutoya. Noneho mama wanje, ubu ukuzikorora bisigaye vyoroshe, ubuhinga bwarateye imbere, ariko n'ikibi uzoba wongeye mu kindi, uzoba urushirije kubyonona. Reka kwitesha agaciro. Abasore murashobora kuvuga ngo nta dutwara, ariko ni amahoro ku munyabyaha. Si ibyo gusa, urashobora kuyitwaza, werega muzotetegwa mwese. Abari fiancés baca batanga urumengo barugezemwo, bagize fiançailles y'indwi imwe, y'ukwezi, bagaca babitanga urugo, ukamengo n'urugo barushitsemo. Ni imivumo. Muzoza kubakira urugo ku micafu, mwubakire ku vyaha. Enda nimwirinde kugira ngo mube amahoro ubwa mbere, kuko nta mahoro ku munyabyaha. Ikigira kabiri, byara abana batagira n'akaronda. Abana bavukiye ku babyeyi batatwawe n'ubusambanyi baba bahiriwe. Agiye kuvyironderera niwe biba bivuye ko, mugabo ababyeyi baba bari kiti. Nimwirinde gusambana, kubera mwibutse ko muzovyara abana. Nimwirinde kwisambanya, mureke kubihungiramwo. Basi kubera utinye gutwara inda, kubera utinye kugira iki, mugende bube ari bwo buzima. Kandi rero ni kidayimoni. Nagiye ndabona abantu bose basengerwa bavuga bati naragerageje biranka. Uwundi munsi uzosanga nta kenge kakujanye. Isanzwe Imana iri mu ruhande rwacu.